Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na, 2023 ning, February shata 20 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, KIA masat 3 daba hte masat 6 daba ginra kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi matut byin nga ai shiga. Kamai kaw Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpung ni, mare kata na hkawm sa hkawm wa mung masha ni hpe sawk jep nga ai ten bawm kapaw gasat hkrum ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 daba, masat 36 dap dung ginra Munggu ginwang, Banghka makau kaw February shata 20 ya shana maga de, hkying 1 manit 15 aten daram gaw Myen hpyen gumshem dap, tama 99 hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni kawn, KIA hpyen hpung ni shara jahkrat nga ai ginra mayan de, hpyen shamu shamawt chyinglau shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn gasat poi byin wa ai rai nna, gasat gala majan shiga lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ai ding yang re. KIA masat 3 daba masat 27 dap dung ginra Ulangpa ginwang, Munghkawng lahta laika zupja mare makau kaw mung, February shata 19 ya shani KIA hpyen hpung ni nga ai ginra mayan de, htu shadu shamu shamawt shang wa ai majaw, dai jahpawt hkying 8 AM aten kalang, Myen hpyen gumshem dap hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni bawm hkap kapaw gasat ai lam nga nna, Myen hpyen gumshem dap hpung ni dai shara kawn bai matut shamu shamawt wa ai majaw, shana maga hkying 2 manit 20 aten daram kaw nna, KIA hpyen hpung ni numdaw kalang bai hkap shingla gap gasat ai kawn gasat poi matut byin wa ai re hpe chye lu ai. Gasat poi hta Myen hpyen gumshem dap maga na hkra hkala si sum lam nga ai majaw, makau grup yin de laknak hkrum ra gap shadam bang ai lam ni mung nga ai hpe sagawn chye lu ai. KIA masat 27 dap dung ginra hta lai wa sai February 17 ya shani mung, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt chyinglau ai majaw, Banggaw lawu, Nammak zup hte Hkraidun lapran kalang, Munghkawng hte Hanhtet lapran Natji sing kaw kalang, KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi laja lana byin sai re hpe mung sagawn chye lu ai. Kamai kaw Myen hpyen gumshem dap hte ginra Pyithu Sit hpung ni, balik dap ni pawng hpawm nna, February shata 20 ya jahpawt hkying 6 chyen aten daram kaw nna, mare lawk hkan shara la nhtawm, lai wa lai sa mung masha ni hte mawdaw sangke ni hpe sawk jep nga ai ten, bawm kapaw gasat hkrum ai lam sagawn chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap pawng hpawm hpung ni n-gun 30 grup yin hte, kawng ra, lawk maga, lai lam ntsa hkan, sin let, lai wa lai sa ni hpe sawk jep nga ai ten, shana daw hkying 3 chyen aten daram hta, kadai uhpung ni re tup hkrang n chye lu ai ni bawm sa kapaw dat ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap hpung ni bawm kapaw hkrum ai majaw, byuha kawng hte lam ntsa sin nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, mare kata de laknak kaji kaba gap bang ya nga ai lam mung sagawn chye lu ai. Ya aten Myen hpyen gumshem dap ni kawn mare makau grup yin hkan sha n-ga, mare kata hkan du hkra laknak kaji kaba gap bang nga ai majaw, mara kata mung masha ni hkra machyi hkrum wa na hpe, ginra masha ni grai hkrit tsang nga ma ai re lam chye lu ai. Kamai kaw ndai laman Myen hpyen gumshem dap pawng hpawm hpung ni kawn, ya na zawn mare kata shamu shamawt chyinglau ai lam ni shani shagu ngu na daram galaw nga ai rai nna, February 19 ya shana maga hkying 2 manit 10 aten daram hta mung, Kamai byuha kawng kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap n-gun 20 grup yin lawm ai hpung ni, sanat laknak hkying 9 hkrak hte Kamai gat pa lawu lam hkan shamu shamawt nga gyin hkawm ai lam mung nga ai hpe chye lu ai.